leta ifise umugambi mwiza, leta ifise ishaka, mugabo twebwe abarundi baba hanze ni twebwe bo kuyishigikira, ni twebwe bo kuyifasha kugira ngo imbona kazoza y'igihugu tuyibone vyabaye bitakiri indoto. Ntidushobora gushika kure tutabanje guhindura ingendo n'inyifato. Uburundi ni igihugu ciza cyane. Uburundi ni igihugu c'amata n'ubuki. Uburundi rashobora kuba igihugu ca mbere rutura kw'isi. Kikaba igihugu giteye imbere kurusha n'ibindi bihugu washaka. Nico cyonyene gituma duhinduka tukaba bashasha. Sinzi ko mugena murabibona, Uburundi dufite intumbero nziza. Umukuru w'igihugu yama yasemereye yuko hari abantu baguma batoba. Abo rero si umukuru w'igihugu wenyene abajejwe. Natwe turabajejwe. Abarundi bose b'umutima barabajejwe. Abarundi bakunda igihugu cyabo barabajejwe. Abarundi bavuga bati twebwe Burundi kuki tuvaho turi ngo tuja handi turabaje turi nkingire. Natuvuga tuti turemeye kuba inkingi, nitwemeye kuba abantu banyiganga, twemeye guhagarara ico kintu citwa vision, tubona Uburundi tubutagurukije twese, tubutwaye bubu bwa mbere mu makungu, bubu Burundi bwifashe.